Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pamailasan nang Kristong Anak mu, linigtas mu ke ngan king kamatayan, a amana mi ibat king palpikasalang Adan. Kapamilatan ning batas ning kalikasan, atyu kekami ing wangis ning kekang pangatau. Kapamilatan ning papagbanal nang upaya ning kekang grasya, saupan mu ke sanang misulud king wangis ning kekaming Ginu, karin banua, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na. Mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medisporma ya, halus e ne itsurang tau. Dapot ngeni mengapamulala la ring dakal a bansa, at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at aintindian itang bage a ngeni e ra pa dimdam. Ngara ding tau, ninu ing malyaring maniwala kekami king ipamalita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na tumubu yang anting tanaman a magyamut king malanging dabun. Ala yang dangalan o leguan man ban kekatamu yang pansingan. Alang nanumang makawili king talasuyu na ban lapitan taya mo sana. Lepastanganan de ring tau a tinggian. Pibatan na ing kaplas at kasakitan. ala mang bisang lumawe king keyang kabilian, e taya pinsingan, anti yang alang kabaldugan. Makanyan man, ya ing mibata king kasakitan a kekatamu mangaintuliran. Ing sakit a sukat ikatamu sana ing memusan. Bala tamu king ing keyang kasakitan parusa king Dios menibatan. Dapot mesugat ya uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya uli ning depat tamung e mayap. Ing parusang keyang pigdusan yang kekatamu mekapaldan. Kinayap tamu uli ra ding barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating. Ing balang metung kekatamu minarap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu tilutan nang dugpa king keyang talasuyu ing kaparusan. Itang parusang kekatamu mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan na ngang mitmung katahimikan. E ya migsalita agyang metung mu mang amanu. Mengari ya king biserung tupa a malapit nang katatan. Mengari yang tupang malapit nang ururan. E ya migsalitang nanuman. Dekap de at sinentensya at kaybat liwal ban patayan. Alang metung man a mekialam king meging keyang kapalaran. Pete re alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan kayabe da ring makasalanan. Kitkut deng kayabe ding taung ating pibandian. Agyamang ala yang depatan a kasalanan at e bitasang migsalitang kalalaman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan. Metung yang ain sakripisyu ing kamatayan na, ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumaba ya bie at king kapamilatan na ing parasan ku magtagumpe. Kaybat ning bie nang mitmung kasakitan, pasibayu yang mikakaligayan. Abalu na king e mewalang kabaldugan ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal at alang-alang keting talasuyu, patawaran ku la. Inya naman dakayanan keng lugal a mitmung dangalan. Metung a lugal busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kalausan a lub, dinau na ing bie na, at tinggap na ing kapalaran ding taung e mayap. Kinua na ing lugal ding dakal a makasalanan, at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Idalit taya pu. Ika, O Ginu, ing kakung lalapitan. E mu paintulut miras kaku ing kamarinayan. Iligtas mu ku king kekang katuliran. Karing gamat ku, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu. O Dios, tune kang tapat. Gewa ra kung kalibakan ding kakung kalaban, ding kasiping kung bale, makanyan mu naman. Karing kakung kakaluguran, metung na ku mang pitatakutan. Detang kaku manakit king dalan, e ra balu nung makananu ra kung lisyan. Mengari ku karing mete king isip mebura na. Mengari kung sukal a karelang yugse. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku. Ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kalaban ku at karing manggipit kaku. Bustan mung tumiman ka kening kekang talasuyu. Uli ning lugud mung e kukupas, iligtas mu ku. Magpakatatag kayu ngan at siknangan ing lub yu, ikong manalig king Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote, a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisan metung a panandaman king kekatang kaynan. Uling ya man, dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya kambe tamu kapanaligan lumapit ta king tronu ning Dios. Ba tang kamtan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan. King kekaban ning bie na keti sulip, miyain yang panalangin i Jesus. At menigapu yang masikan at menangis arapan ning Dios a makapagligtas king kamatayan na. Uli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios, bista man iya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu king kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, iya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minta ya i Jesus at ding alagad na king kasumangid na ning sapa ning Kidron. Ating mulahan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding keyang alagad. Minta ya karin i Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ring sundalus at ding mapilan a guardia na ning templo, a peparalan ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulugi at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari, inya selubungan na la at kitnan. Ninu ing panintunan yu? I Jesus ning Nazaret. Aku ya. Kayabe re i Judas ing migtaksil kang Jesus. Inyang sinabi nang Jesus karela, "Aku ya," mengapayatras la at miragsak king gabun. Kitnan na lang pasibayu. Ninu ing panintunan yu? I Jesus ning Nazaret. Sinabi ku na kekayu, ya. Paburen yu lang mako ring taung deni, nung aku ing kekayung panintunan. Sinabi na iti ban matupad itang amanu na, "Alang mabating metung man karing binye mu kanaku, Ibpa." Atin yang espada i Simon Pedro, begut ne iti, at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote. Atigpas ne wanan a balugbug. Malkus ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, "Ikaluban me ing espada mu. E wari kailangan ing inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa?" Dekap de Jesus at ginapus de ring guardiang Judio at ding sundalus a panimunan na ning kapitan da. Minuna reng dela kang Anas, ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote king banuang ita. I Caifas ya itang minye payu karing Judio king makakayap ing katau ya mu ing mate para king balen. Tinuki ya kang Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala ne ning matas a saserdote ing alagad a iti. Inya mekalub yang kayabe nang Jesus king patyu na ning matas a saserdote. Melakuan ya i Pedro lual ning pasbul. Linual ya ing alagad a kakilala ning matas a saserdote, at pekisabian ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro, nganang mengutang niting babai kang Pedro, "E ka wari metung karing alagad na ning taung yan?" "Ali ku," nganang mekibat Pedro. Marimla kanita, inya migdapug la ring ipus ampon ding guardia, at migsalab la. Mekiabe ya i Pedro at migsalab ya naman. Pengutnan ne ning matas a saserdote i Jesus tungkul karing alagad na at king tuturu na. Mekibat ya i Jesus, ngana, "Hayagan kung migsalita karing sablang tau. Parati kung tuturu kilub da ring sinagoga at kilub ning templo, nung nu la parating mititipun ding Judio. Ala kung sinabi nanu man king makasalikut. Bakit kukutnan mu ku? Mangutang ka karing makaramdam kanaku nung nanu ing sinabi ku karela, balu ra nung nanu ing sinabi ku." Inyang asabi na iti, timpaling ne ning metung karing guardiang atyu karin, nganang sinabi, "Bakit makanyan kang makibat king matas a saserdote?" "Nung e ustu ing sinabi ku, patunayan mu. Nung mayap ing sinabi ku, obat timpaling mu ku?" Makagapus ya pa i Jesus, inyang peparalan neng Anas kang Caifas ing matas a saserdote. Makatalakad ya pa murin at magsalab karin i Pedro, kitang dake ya. "E ka naman wari metung karing alagad na?" "Ali ku," nganang mekibat Pedro. Kitnan na ne man ning metung karing ipus ning matas a saserdote, kamag-anak ne nitang tinigpas na balugbug Pedro. "Aliwa wari ika ing ikit kung kayabe na king mulaan?" Pepayalya nang pasibayung Pedro iti, at kanita murin tinulauk ya ing tatyu. Ibat king bale nang Caifas, dela re i Jesus king palasyu na ning gobernador. Abak a maranun kanita, e la linub ding Judio king palasyu na ning gobernador, ban e la midinatan, uling pagnasan dang makapangan la king apunan na ning pamaglagpus. Inya liwala na lang Pilato at kitang na karela. Nung e ya dinapat e mayap ing taung iti, e mi ya sa dela keka. Makabawal kekami ing papate mi ya ing ninuman. Iti milyari ban matupad ing sinabi nang Jesus nung makananu yang mate. Pasibayu yang linub king palasyu i Pilato at inaus ne i Jesus. Ibat keka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku? E ya king yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, makilaban la ring kanakung talasuyu ban e ku miyabie karing Judio. Dapot, e ya keting yatu ing kanakung kayarian. Ing buri mung sabian, metung ka ping ari? Ika ing sasabing ari ku. Iti ya ing sangkan nung inya mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan. Nganang kinutang Pilato, Nanu ing katutuan? Kaybat nang asabi iti, pasibayu na lang liwalan Pilato ring Judio, ngana karela, Ala kung ikit a kasalanan na. Agpang king kekayung kaugalian, kailangan kung mibulus metung a preso para kekayu na ing pamaglagpus. Buri yung ibulus ke ing ari da ring Judio? Ali mi ya, aliwa ya, nune i Barabas. Metung yang tulisan i Barabas, inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiko. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus, at pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, Luid ya ing ari da ring Judio. At kaybat penampaling de. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, Iyarap ke kekayu ban abalu yu king e ku manakit nanumang kasalanan keya. At linwal ya i Jesus a ating koronang suksuk a makaimalan kule ubi. Sinabi nang Pilato karela, Oyni ing tau! Panakit da kang Jesus ning matas a saserdote at ding guardia, sinabi rang masikan, Ipaku me king krus! Ipaku me king krus! Kuanan ye at ikayung mipaku king krus, uling ala kung akakit a kasalanan na. Lalu yang mitakutan i Pilato, inyang damdaman na la reting amanu. Linub yang pasibayu king palasyu at kitnan ne i Jesus. Nu ka tau? Dapot e ne pekibatan Jesus, nganang Pilato. E ka bisang manyabi kanaku? E mu wari balu king atin kung upayang ipabulus da ka, at upayang ipapaku ra ka king krus? Atin kang upaya kanaku uling iti binye na keka ning Dios. Inya lalung mabayat ing kasalanan na nitang menganyaya kanaku keka. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio. Panamdam nang Pilato kaniti, liwal ne i Jesus at linukluk ya king piyukuman, king lugal a mayayaus Dalan a Batu, Gabata, king salitang Hebreo. Kanitang aldo na ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-alas 12 na ning kaugtuan aldo, nganang Pilato karing Judio, Oyni ing kekayung ari. Dapot kilisak da. Paten ya! Paten ya! Ipaku ya king krus! Nganang kinutang Pilato karela. Ipapaku ke king krus ing kekayung ari? Mekibat la ring pamuntuk da ring pari. Kanita, binye na neng Pilato karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Inya kinua re i Jesus, linwal yang mamusan king krus, na papunta king lugal a mayayaus, lugal ning bungu, Golgotha, king salitang Hebreo. Karin de pinaku king krus. Kayagnan na lang pinaku ra ding aduang katau, mingat bala keya, makalibutad ya karela i Jesus. Sinulat neng Pilato ing metung a kapabaluan at pepabili ne king krus. Iti yang makasulat: I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa keting kapabaluan, uling ing lugal a nung nu ya mipaku i Jesus, malapit ya king siudad, at misulat ya iti karing amanung Hebreo, Latin at Griego. Inya sinabi ra ding pamuntuk da ring pari kang Pilato, Isulat mu e ing ari da ring Judio, nune sinabi na ning tau iti, Aku ing ari da ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Inyang apaku ra ne ding sundalus king krus i Jesus, kinua ra ing imala na, at pirake-rake ra ding apat a sundalus. Kinua ra naman ing tunika nang Jesus. Iti ala yang tayi at megawa yang une manibat babo angga lalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalus. Milyari iti ban matupad ing sasabian na ning kasulatan, pirake-rake ra ing susulud ku, at ing imalan ku pipagsapalaran da. Makanyan ing depat da ring sundalus. Makatalakad ya lele na ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, "Babae, oyan ing anak mu." At ngana king alagad, "Oyan i ima mu." At manibat na kanita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap na ing sablang bage, at ban matupad ya ing kasulatan, sinabi na, "Mau ku." At ing pitsil karin a mitmung alak a maslam, sinoso re king alak ing metung a espongha, at kaybat inasta re king sanga na ning tanaman a isopo, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat diku ne ing buntuk na at mete ya. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Aldo ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat. Ing Sabat ita, pamagselebra ya yang e karaniwan. Inawa da ring Judio kang Pilato, king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inya dinatang la ring sundalos, at pikli da la ring puad da, retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Inyang linapit la kang Jesus, e ra la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus, at biglang linual ing daya ampon danum. Ing menakit kaniti, ya ing patutu, tutu ing sasabian na, at balu na king katutuan ing sasabian na, ban maniwala kayu. Mepalyari iti ban matupad ing sasabian ning kasulatan, alang mapakli metung man karing butul na. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, lawen de ring tau itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose ning Arimatea, peksabi ne kang Pilato ing bangke nang Jesus. I Jose metung yang alagad nang Jesus, dapot makalihim mu, uli na ning takut na karing Judio. At pepaintulutan neng Pilato. Inya meko ya at kinua ne ing bangke nang Jesus. Tinuki ya keya i Nicodemo, magdala yang pisamut a mira at aksibal a titimbang maygit 40 kilu. I Nicodemo ya itang mekikit misan a bengi kang Jesus. Kinua re ing bangke nang Jesus, at kayabe ning pisamut a mira at aksibal, binalut de king telang pamburul. Makayagpang iti king kaugalian da ring Judio king pamangutkut. Ating mulahan king lugal nung nu re pinaku i Jesus, at karin ating bayung kutkutan a e pa megamit. Anti na ning aldo ne kanita ning pamagsadya da ring Judio, at uling malapit ne man iting kutkutan, karin de kitkut i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu. Atsu ko pa? Opu. Kaya pa. Atsu tana pu king Biyernes Santo at napun inumpisan ta ne ing Easter Triduum a amanuan tamu, at ing tema tamu napun nung atatandanan yu, deng bitis. Ne, nung milyari kareng bitis napun? Meyos la reng bitis, ne pu. Nya ngeni naman Biyernes Santo, pabustan yung itas tayang bagya, kabit taya pu kareng gamat, ne pu. Deng gamat ila pang pisabian tamu ngeni. Nanu mu pu ing buri nang sabian nung alimbawa, sabian ning metung a tau, makasalale la karing gamat mu ing bie ku. Ne? Kapilan ta pu sasabian yan? Potang alimbawa, sake ta saken. At kaybat ing mag-drive, e wari, ikayu ngang pasahero na, makasalale ing bie yu ketang driver. Nya pin nung alimbawa, mipasyat ya, nang sabian yu, "Ay, ay, ay, e pa kainum, Ginu ku, makasalale ing bie mi keka," nga tamu. Pota pung atin daratang kanaku keni, kaybat sabian na, "Mong, bless you ku pu." "O, bakit pu?" "Maopera ku pu bukas." Aro, e mu pu ya ing pangadi ku. Metung pu kareng silent prayer ku ya pin itang antabayanan yu la pu deng doktor, deng nurses, deng egana-ganang mantabe king pamanopera na. Bakit? Makasalale ya ing bie na karetang doktor at detang mangasiwa ketang kayang operasyun, ale? Potang makipangan ya ing paring mataba. Uy, taye, agad lang. Neng kaisipan ku mu naman yan. Potang alimbawa, keng metung a tau, metung tamu mu kanan, metung ya ing migluto, e yu aisip ta na makasalale ing bie tamu keya, o nung nanu pisamut-samut na ken, ne pu, o kaya e makaing maingat, linabas ya pala ing dagis, linabas ya pala ing ipas, ne pu. Te makaing malinis king keyang pamangasiwa, aroy Dios ku, makasalale ing bie tamu keya. Nya ring kai potang manyali ka, alimbawa, e wari pu, kareng restaurant, ay, purkirya la ken, nga mu. E la makaing malinis ken, e ka makaing mamangan karin. Pero ustung balu mu, masalese panga-handle, leme pa mu, handle, ne? Gamat, handle ing pamangan, malinis at masinup la, ay, mangan ka ken. Kaluguran kung kapatad, ngening Biyernes Santo, ikit tamu na ing Ginu, he submitted himself humbly, mitmung kapakumbaban, dinwang ne ing bie na. At miyayaliwa lang gamat ding tinalan kaya. Megumpisa ya kang Judas Iscariote. Megumpisa ya king pamagtaksil na. Ing bie na ning Ginu atsu karing gamat nang Judas. Pisali ne ing 30 pirasung pilak. Uy, tana pin man, pisali ne. At kaybat, dinwang ne karing matas a saserdote at manungkulan king balen. Bandang tauli ing gamat da rening taung areni, karin ya makasalale ing bie na ning Ginu tang Jesucristo. At nung pekapakiramdaman taya pu ing pamamasa nandin, kang Pilato mismu menibatan. Nganang sinabi, "E ka bisang magsalita, e mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, o kaya ipapaku ra ka king krus," ngana. Implied, balamu ing sasabian na, e ka bisang magsalita, makasalale ing bie mu kareng gamat ku, nganang sasabi. Kaluguran kung kapatad, bandang tauli pati reng sundalus, atyu karing gamat da ing kapalaran, ing bie na ning Ginu tang Jesucristo. Ngana nang pasuluran deng malan a ubi, ngana nang pamiratan deng imala na, ngana nang ipaku re king krus, ngana nang panyapliran de, ne pu, ngana nang tandusan de, miyayaliwa ing karelang meging karumal-dumal a pamakamate king Ginu tang Jesucristo. Atyu karela ing gamat, kareng gamat da, karin ya pu mipaku at mete, pete re ing Ginu tang Jesucristo karing gamat da. Kaluguran kung kapatad, oyan ing gamat ning tau. Oyan ing gamat ning tau. Maralas, ating pamikatagun, e kaligtas king gamat na ning tau. Panyaya na ka, panganyaya na ka, pamakarinayan na ka, pagtaksilan na ka, pate na ka. Oyan ing gamat na ning tau. Pero nung balikan taya pu ing dalit a pakibat, tatamu pa nanung sinabi tamu. Ibpa, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. O ining panalangin tamu kaniting Biyernes Santo. Yes, ing Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo, ding gamat na ning tau ilang tinalan kaya. Pero ing Espiritu na ning Ginu at ing buung kasaysayan a ini makaukit ngan king gamat na ning Ibpa. Anya pin naman, ing Ginu tang Jesucristo, mitmung tiwala, sinabi na, "Ibpa, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku." O ini mu naman sana ing maging panalangin tamu, karing miyayaliwa tamu pung daranasan king bie. Na ing bie tamu, sasabian tamu king Ginu, ipanibala ke keka karing gamat mu. Maralas ku pung sasabian, potang mag-bless kung mete, na potang sabian ku miras ne king Ibpa karin banua. At ngakung sasabi, masanting ya pu king English, ngaku, that if now he is in the hands of God, he is in good hands. In the hands of God, we are in good hands. Sa kamay ng Diyos, nasa mabuti tayong kamay. Sana o ini mu naman ing kekatang panalangin. Pota pung ing anak, mibait ya keti king yatu, atyu ya karing gamat na ning pengari. At e re paburen, e re pu paburen manasakit, e re paburen mipaimburisan, paragulan deng masalese. Anggang agyu ra. Kaybat munta ya kareng talaturu, kareng eskwela, makanyan mu naman. Nya atin tamu pung ausan child care nga tamu. Anya atin pang child protection law. Uling e ne pa agyung talnan ing bie na, makasalale ya kareng taung tatalan kaya. Pero rening taung tatalan kaya anggang agyu ra, pagkapilitan deng ingatan, sesen, at paragulan. Napun pu, atyu la reng kanakung familia, mekiabe la kekatamu keng tauling apunan, ne pu. Kaybat anyang, kaybat ning selebrasyun, luban ku la. Siklod la kaku rening pangunakan ampong apu. Akit king metung kung apu. Diyos ku, tatyang pingas keni, ne pu. Ngaku sinabi, "Ay, ninanu ka? What happened to you?" Ngaku, maman-English ya pa mu, neng kaya, maibug na kung mabalangingi kaya, ne pu. "Ninanu ka?" ngaku. E na balung i-explain. Kaya ngana nining tita na, "Ay, lelikut tamu," ngana. Meanik ya ketang kama, linundag ne, linundag ngana. King kakalundag ne na balu, ala neng kama. O ita, big dive ya. Ke semento, ngaku. "Wa," ngana. "O ita, mepingas ya keni," ngana. Kaybat ikit na ku man, dimdam na ku. "Wa mu," ngana, "kinumpa de pin kanyan." "Buri sabian, mas grabe ya pa kanyan dati," ngaku. "Wa mu, ninanu na ka man?" ngaku keng ima, ne pu. Kaya na kaku, "Among, nung misan e me buring manasakit ing anak a yan, 10 beses keng e buring manasakit," ngana, ne pu. Wa pin naman, bigla kung mipayatras, ne pu. Wa pin, yaku ngeni kiaikit, ngaku, pero ya, Atyu kaya ing pamangalaga at talaga namang e ne buring numanu balang ing anak na. Makanyan ya ing Dios kekatamu. Makanyan ya ing Dios, as much as He can, uling atyu ta keng gamat na, e na kata buring miparok, e na katamu buring mipariwara, e na kata buring mipaburen. Pero, ngaku pin maralas sasabi, neng kai, kalupa na itang anak, masyadu ta kasing malikut e. Masyadu tang e makiramdam. E makiramdam kanak, nganang mana, sinabi ku nang tuknangan na. Ay, pipilit na pa murin. E ta makanyan neng kai. Sabian na ning Apung Ginu, e istu yan, e mayap keka yan, ngana. Uling atyu ka keng pamaningat na, ipilit mu ing keka. O nang malyari. Manasakit ka. Mipariwara ka, ne po. O ita ing mumuna tang lawen. Na potang atyu tamu king gamat ning Apung Ginu, dapat kalupa na ning Ginu, mitmung kapamintuan tamu keya. Ba tang e mipahamak. E na naman sinabi ning Ginu, potang atyu ka king gamat ku, ala nang pagsubuk, ala nang sakit, ala nang pamagkasakit, ala nang sakripisyu. O nung na ing bugtung nang anak, grabe ing keyang denasan, pero ing importante, e ne pepaburen angga king katataulian. King kadua pu, potang bibie ta king Apung Ginu ing kekatang sarili at papalad tamu king gamat na, king gamat mu ipanibala ke ing bie ku, dapat mitmung katahimikan. Apansinan ye pu ing liturhiya tamu, megumpisa tamu, katahimikan. Kaybat linub, ala mang dalit a pamuklat, ne pu. Ala mang bell, uling ala no pa reng bell. Metung mung hudya, klok, klak, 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 ngana nitang pataraka, kaybat linub ta na. Kaybat siniklod kayu, ne pu. Kaybat siniklod la naman ding alagad. Kaybat migsakab ya ing litsun. Ay, ali, ali, ali. Migsakab ya ing pari. Migsakab ya ing pari, pero mitmung katahimikan. Mitmung katahimikan. Pansinan yu mu naman pu, mapupus ya ing kekatamung kapagmasusyan ngening panapun, kabud nya meyari, deng aliwa ausan de misang putut, ngara. Pero kabud nya mayari, again, king katahimikan. This is the celebration of the Good Friday. At ini mu naman ing masanting paganaka kekatamu. Na potang sabian tamung Ibpa, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku, mitmung katahimikan, ne pu. Nang buri nang sabian, e ka reklamu nang reklamu. Lord, ot makanyan? Lord, ot binie mu kaku ini? Lord, nukarin ka? Lord, matudtud ka ba? Nga tamu, neng kai potang masakit nang masakit ing kabilian. Neng kai we just have to be silent. Neng kai kailangan mu mung manahimik. At karin me panamdaman ing presensya na ning Apung Ginu. Atyu ya pala, ne pu. Kaluguran kung kapatad, ing katataulian, yapin itang potang sinabi mung, Ibpa, karing gamat mu ipanibala ke ing bie ku, mitmu kang tiwala. Manalig ka, e na ka paburen. Lawen mu ing gewa na, lawen mu ing milyari kening ebanghelyo. How painful for the Father to see His only begotten Son suffer this much, ne pu. Karagul a karagul ing keyang sakripisyu, ing kasakitan na, ing pamailasa na, tatangalan ne ning metung a tatang a malugud keya. Pero king katataulian, migtiwala ya pa murin ing Ginu king Ibpa. Nya pin sinabi nang Ibpa, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Busal da ring miyayaliwang kasakitan tamu king bie. Busal da pu ring miyayaliwang krus a pupusanan tamu. Sana itamu ngan mitmung tiwala at mitmung kapanaligan tamu pa muring makagulisak king Dios king panalangin, Ibpa, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Uling nung atyu la king gamat mu ing bie ku, I am in good hands. Nasa mabuti akong kamay. Amen. Talakad ta pu. para king Santa Iglesia. Manalangin tamu. Pakamalan a kakaluguran, para king banal a Iglesia ning Dios king mabilug a yatu. Ban tairan at tipunan ning Dios ing Ibpang lubus mayupaya. Kanita, asamban taya king mitmung kapayapan at katahimikan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pepakit mu ing kekang ligaya karing sablang bansa kapamilatan nang Kristong Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning kekang Iglesia, saupan meng manyadsad, manatili king kasalpantayanan, pakilala king lagyu mu, at magdala king kaligtasan karing tau numan karin. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king Santo Papa. Manalangin tamu. Para king Santo Papa i Francisco, mananu sanang Ginung Dios a memili keya, antimong obispo, pagkaluban neng mayap a kapanandaman at sikanan tumaid at manibala king keyang Santa Iglesia. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning kekang amanu at panibalan mu ring sablang bininyagan. King lugud mu, antabayanan me ing Santo Papang pinili mu para kekami, i Papa Francisco, lalam ning keyang pamamuntukan, palalaman mu't pasulungan ing kekaming kasalpantayanan, at gawan mu keng lalung maging mangayap at tapat a bininyagan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang galamen ning Santa Iglesia. Manalangin tamu. Para kang Florentino A. Lavarias, a kekatang Arsobispo. Para karing sablang obispo, pari, relihiyoso, at diakono. Para karing sablang ating makabukud a kasuyuan king Santa Iglesia, at para karing sablang taung tapat king Dios. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kekang Espiritu ingatan ne at antabayanan ing kekang Santa Iglesia. Pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin at saupan me ing metung at metung kekami king keyang sariling bokasyun, ba nang lalung agampanan ing kekang obra at daptan iti king mitmung katapatan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para king pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing sabla tang kapatad a kayabe tamu king kasalpantayanan kang Jesucristo. Ban ing Dios tipunan na la't papanatilian miyabe-abe king metung mung Iglesia, ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud tamu. Talakad tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, salangpatan at panuanan mi ing kekang Santa Iglesia karing bayung anib. Pasulungan mu ing kasalpantayanan da't pamanalastas detang sablang atyu busal mi a magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king mabie nang danum ning binyag at gawan mung galame ning pamilyang kekang pinili. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya kang Kristo. Ban ing sala ning Banal a Espiritu, ipakit ne karela ing dalan papunta king kaligtasan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, lelangan me ing ketawan, ban pagnasan na kang akit ning balang metung, at akamtan ing kapayapan potang atuklasan na ka. Ipagkalub mu ing lipat ding makasirang bage-bage a maging sagabal arapan ding tau, akilala ra ngan sana karing bie ding Kristianu ring tanda ning kekang lugud at pakalulu, at matula lang tanggap keka bilang ing bukud mung tune Dios at Ibpa mi ngan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu. Para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Ban atuklasan de, kapamilatan ning tapat a pamibiebie, ring sablang atyu king matulid. Siklaud tamu. Talakad tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, lelangan me ing ketawan, ban pagnasan na kang akit ning balang metung at akamtan ing kapayapan potang atuklasan na ka. Ipagkalub mu ing lipat ding makasirang bage-bage maging sagabal arapan ding tau, akilala ra ka ngan sana karing bie ding Kristianu ring tanda ning kekang lugud at pakalulu, at matula lang tanggap keka bilang ing bukud mung tune Dios at Ibpa mi ngan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing sablang manungkulan king balen. Manalangin tamu. Para karing sablang susuyu kekatamu king kapamahalan, patnubayan no sa ning Dios ding karelang pusu't kaisipan. Ban ding sablang tau, mie la king kapayapan at kalayan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, balu mu ing kapagnasan ning pusu na ning balang tau, at pamingwa mu ing karelang katuliran. King kekang kayupayan, ingatan mu la ring tatalan upaya king sablang kabilian, ban ding taung karelang sasakupan, magtamasa la king malayang pamanyalpantaya, kapanatagan, at kapayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para karing ating makapasubaling pamangailangan. Manalangin tamu. Pakamalan kung kakaluguran, ban ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa, pakayapan no sa ring masakit, dinan kasngawan ding mamamate, ilako sagkul ding maglakbe, itimawa ring milalako laya at katuliran, at itabi king yatu, king sablang keyalan, katutuan, ing danup, sakit, at kasakitan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pasiknangan mu la ring mapagal na at dirinan bayung tetagan ding miminalub. Pakiramdaman mu ing panalangin ding sablang mamaus keka a atyu king kaligaligan. Ban akamtan da ing tula ning pamananggap king kekang saup, king oras ning karelang pamangailangan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pumunta tamu king kaduang dake, ing pamamuge king krus. seremonya. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus king yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus king yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Talakad la. Patalakad la. Siklaud ta pu. Sasamban da ka, Ginu. Parangalan mi ya ing krus mu. Pupurian mi ing pangasubli mung mie. King kapamilatan ning krus mu, tula kimtan ing yatu. Talakad ta pu. O balayan ku nang depatan ku nang kasalanan ing gewa ku, nukarin ku mo sana mikulang, nukarin mal ku, pakibatan mu ku. Inangu ra ka't liwal king Ehipto, timawa ra ka king pangaalipan, dapot dela me ing kekaming abus king metung a krus. Banal ya ing Dios, banal at masikanan. Banal ya ing Dios at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami, bie mu, O Ginu, kekami, bie mu. 40 banua inantabayanan da ka king ilang, pepakanan da kang mana ya ibat banua. Dela ra ka king gabu ning sawa-sawang kabiayan, dapot dela me ing kekaming abus king metung a krus. Nanu pa waring keka sa arapat ku, Pekamasanting kang diling punu basa tenam ku. Dapot beitan ing meging bunga mu, nyang mau ku, asla ming pepainu mu kanaku. At indus me pa ining katalindikingan ku. O balen ku, nanu waring depatan ku, nanu waring keka kasalanan ku, pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. King uli mu, perusan ko ding memiag keka, at ding karelang pangane, dapot ika, pepagpame kaku ing parusa mu. Alipan ka, dapot imawara ka, linumud ko king dait malat ding memiag keka, dapot binye mu ku, dapot binye mu ku karing matas a pari. Pisagsag ke arapan mu ing danuman, dapot ika biklat me ing kakung katalindikingan. Dinait da ka king pamaglakbe mu, king kapamilatan ning Asias a biga, dapot ika dela mu ku arapan nang Pilato. Pepakan da kang mana king ilang, dapot ika timpaling mu ku't pepalasan. Para keka pinalu ku la ding arin Kanaan, dapot ika pinalu mu ku king metung a timbuk. Dininan da kang makasngo danum ibat king batu, dapot ika pepainum mu kung aslam leukanan a du. Keka binye king setro ning ari, dapot ika pitunganan mu kung koronang suksuk. Aku pinukda ka king kamalan, dapot ika pinuk mu ku king metung a krus. Atsu. Atsu tana pu ngeni king katlu nang dake ning kekatamung selebrasyun, ing pamakinabang. Talakad ta pu. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na mismu ning Ginu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. O Ginu ming Jesucristo, Anak ning Dios a mabie, king kaburian ning Ibpa at kasaupan ning Banal a Espiritu, binyayan me ing yatu king kamatayan mu. King uli ning kabanal-banalan a katawan mu't daya, ikabus mu ku king sablang kasalanan at dewakan, at saupan mu kung tupad karing kautusan mu, manga e mu paintulut ing mikawani ku keka. Siklaud ta pu. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kekami ing bie kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan at pamanyubling mebie Kristo. Isundu na sana ing maglari nang dapat kekami. Kapilan man sana, e ke tuknang susuyu keka, ikeng mekisulu kaniting banal a misteryu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Painawa tamu pung mapilan a minutu at alas 6, magumpisa ne pu ing prosesyon. Duku ko pu. O Ginu, ibubud mu ing labis-labis mung kalam king balayan mung taimtim migaganaka king kamatayan ning kekang Anak, king pihung kapanenayan ning pamanyubling mie. Pagkaluban mu sanang kapatawaran at pagdala mung kasngawan. Mipasiknangan sana ing karelang kasalpantayanan at e la mabigu king kapanenayan dang alang anggang kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.